Рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд, эфиры нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абоны ныхас сӕр у фосы зымӕгиуат. Афӕдзы райдианы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕппӕт хӕдзарӕдты стурвосы нымӕц у 95,500 сӕры. Уыдонӕй 39 600 сты хъуццытӕ. Фыстӕ ӕмӕ сӕгъты нымӕц фӕфылдӕр ис цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты. Республикӕйы хӕдзарӕдты баисты 143 200 сӕры. Хъӕууонхӕдзарадон маргъы нымӕц у иу милуан 137 000. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйы ацы азы фыццаг ӕмбисмӕ дзидзайы алы хуызтӕ ауӕй кодтой 18 300 тоннӕйы фылдӕр, ӕхсыр 88 700 тоннӕйы. Ӕйчытӕ 33 400 000, кӕсаджы продукци рауагътой 1650 тоннӕйы. Нымӕцтӕм гӕсгӕ дзидза ӕмӕ ӕхсыр хъӕууонхӕдзарады къабаз сты тӕккӕ ахсджиагдӕр, фылдӕр кӕны стур ӕмӕ лыстӕг фосы нымӕц. Республикӕйы хъӕууонхӕдзарады къабазы фосдарджыты куыст бӕрӕг дары. Ахсджиаг сын у зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ фермертӕ архайынц холлӕгтӕй се вӕрӕнтӕ байдзаг кӕнын. Ӕнцондӕр у хи уыгӕрдӕнтӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн. Раст ахӕм хӕдзарад бабӕрӕг кодтам мах дӕр. Лескены сӕрмӕ хъӕдрӕбын стурвос ривӕд кӕнынц. Сӕ цуры кусынц механизатортӕ дӕр. Сойджын кӕрдӕг цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ. Уӕвгӕ, фехъусынӕй фенын хуыздӕр ӕмӕ уал ныхасы бар Уыртаты Сӕрмӕтӕн. Уым ма фембӕлдзыстӕм нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагимимӕ дӕр. Лескенмӕ хӕстӕг ран адӕмӕй хонынц фосуарӕн. Раздӕр-иу хъӕу фос ӕнӕхъӕн сӕрдӕм хызтысты. Фӕззӕджытӕй-иу алчи йӕхиуӕтты фӕхицӕн кодта. Фӕлӕ ныр ам 2007 азӕй фӕстӕмӕ йӕ фос дары Дзагойты Барис. Хъаст нӕ кӕны, кӕрдӕгӕйдзаг фӕзуӕтты хизынц стурвос. Хӕхтӕм нӕ цӕуынц, тӕвдафон сӕхи хъӕдмӕ, сатӕгмӕ байсынц. Лескенмӕ хӕстӕг ран адӕмӕй хонынц фосуарӕн. Раздӕр-иу хъӕу фос ӕнӕхъӕн сӕрдӕм хызтысты. Фӕззӕджытӕй-иу алчи йӕхиуӕтты фӕхицӕн кодта. Фӕлӕ ныр ам 2007 азӕй фӕстӕмӕ йӕ фос дары Дзагойты Барис. Хъаст нӕ кӕны, кӕрдӕгӕйдзаг фӕзуӕтты хизынц стурвос. Хӕхтӕм нӕ цӕуынц, тӕвдафон сӕхи хъӕдмӕ, сатӕгмӕ байсынц. Ацы фосы мыггаг сты герефордтӕ, куыд сӕм уынут, афтӕ уӕзджын дзӕбӕх хаст вӕййынц. Фарон сӕ Барис ӕрбаласта ӕмӕ фыццаг рӕстӕг сын зын уыдис. Сӕ цӕсгуытӕ дӕр-иу ӕркалдысты ӕмӕ сыл-иу бындзытӕ ӕмбырд кодтой, стӕй сӕ хуыздӕр нӕ хӕцыд, фӕлӕ мӕнӕ цалдӕр мӕй рацыди ме уынут, мӕнӕ фӕхуызджын сты, фӕаивдӕр сты. Уӕдӕ цӕугӕдон дӕр хӕстӕг у. Фыстӕ дӕр дары бар ис, сӕ чысыл къорд уыгӕрдӕны раз. Рӕгъау йӕхӕдӕг мигътӕй нал зыны Дыгургомы хӕхты. Мӕ фыстӕ балхӕдтон цы грантты ӕртӕсӕдӕ фысы пароды хуыйны Южная мясная, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ ам никуы ничи дардта. Вообще дӕр Северный Кавказы фыццаг ӕз фыццагдӕр ӕз балхӕдтон спарод. Мӕ дзы иу дӕр тӕрсгӕ кодтой. Куыд уыдзысты, цы уыдзысты, ам никуы ма сӕ ничи федта, никуы сӕ ничи дардта. Мӕ мӕлынмӕ куы фӕуой, къуылых кӕрынмӕ куы фӕуой, зӕгъгӕ, ахӕм йедтӕ дзы уыди проблемӕтӕ. Фӕлӕ сӕхи иттӕг рӕсугъд равдыстой. Къуылых дӕр, ну, иннӕтӕ куыд уыд, адон дӕр уӕлдай къух дӕр нӕ кӕнынц. Вес набират кӕнынц дыууӕ хатты тагъддӕр. Ерманы гуырдзиаг парод куы райсӕм ӕмӕ махмӕ кӕй дарынц иуылдӕр, уӕд уыдонӕй дыууӕ хатты тагъддӕр набират кӕнынц вес. Барис рагӕй фӕнд кодта лыстӕг фосимӕ кусын. 2017 азы йын амал фӕцис 300 уӕрыччы балхӕнын гранты руаджы. Хуымӕтӕг фосы мыггаг нӕ равзӕрста. Зӕгъӕм, кӕд гуырдзиаг лыстӕг фосӕн аст мӕй хъӕуы схӕссынӕн, уӕд ацы уӕрыччытӕ цыппар-фондз мӕймӕ айрӕзынц ӕмӕ сӕ вӕййы уӕйгӕнӕн. Сӕ уӕз сӕдзгай килотӕм схӕццӕ вӕййы. Хӕрдзтӕ дӕр сыл къаддӕр ис. Куыд уыд, иу зоныс, раздӕр-иу махмӕ Ирыстоны дӕр, ну, мӕнӕ нӕ сыхаг республикӕты дӕр ма уарзтой нард дзидза, дымӕг, ма курдюк кӕй хонынц, нӕ, мӕ дымӕг хордтой. Ныртӕккӕ молодежь дӕр ӕй нал хӕрынц, стӕй мӕнӕ хистӕртӕй дӕр ма уӕлӕ иу дӕс лӕгӕй иу бахӕры, ӕндӕр ӕй ничиуал хӕры. Мӕ базары куы лхӕнай, уӕд та йын иууылдӕр ӕхца фидыс. Чи уӕй кӕны, уый афтӕ мӕнӕ курдюк мӕнӕ 5 килограммы, мӕ 5 килограммы спайдайы хӕргӕ куы ничи кӕна, уӕд. Ерма адон та сты йӕ къӕдзилӕй афтӕ дыууӕ-ӕртӕ сантиметры ӕндӕрыл къӕдзил нӕй. Иуылдӕр у дзидза у. Чи ӕлхӕны, уымӕн дӕр пайдадӕр уый тыххӕй афтид дзидза ӕлхӕны. Ӕппаргӕ дзы ницы кӕны. Стӕй йӕ дзидза у мраморный дзидза хуыйны. Ну, Европӕ ӕртӕккӕ иуылдӕр уыцы едмӕ раздзысты. Хъуамӕ дзы мӕнӕ жир бирӕ ма уа, ахӕм. Мӕ йӕ дзидза, стӕй йӕ диссагдӕр та уый мӕнӕ кӕд фысы дзидза искуы хордтай, уӕд ӕй зоныс, ахӕм специфический запах вӕййы, ахӕм тӕф фӕкӕны, о, фысы тӕф. Йӕ ацы фыс, ацы пъарод уыцы тӕф сӕм нӕй. Хорз ма у иу хъуыддаг. Барисы бафӕндыд йӕ хӕлары фосы куыстыл бафтауын, иумӕйагӕй архайынц фос дарыныл. Сӕ кӕрӕдзийӕн сты ныфсы хос. Барис йӕхӕдӕг ответственный лӕг у. Мӕ гыццыл исты хъындзинад куы вӕййы, уӕд ӕй цалынмӕ устранить кӕна, уӕдмӕ не рлӕууы. Мӕ мӕнӕн дӕр ӕнцондӕр уыимӕ. Цы зӕгъы, уый архайӕм иумӕ. Мӕнӕуи бирӕ исты къуылымпыдзинӕдтӕ цӕмӕн и хосы куыст зӕгъӕм? Не, мӕнӕ хосы куыст у главный. Подготовка где. Ӕндӕр сын сӕрды къӕвда йын наоборот хуыздӕр улӕфы, йӕ хизгӕ дӕр хуыздӕр кӕны. Бындзы вӕййы иу гыццылмӕ сын уколтӕ скӕнӕм, найгӕ дӕр сӕ ныккӕнӕм, закон дзы имӕ сӕ батӕрӕм ӕмӕ сӕ срод кӕнӕм. Техникӕмӕ дӕр базилын. Да, да, да. Техникӕ нӕ нимайӕм. Ӕххуырсгӕ да. Ӕппӕт сӕйрагдӕр куыст абон у холлаг зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын. Хосы тыхтӕттӕй дзаг уыгӕрдӕн тагъд хъуамӕ куыст фӕуой. 20 бон иу къӕвда бон дӕр не скодта, хосы куысты та уый ахсджиаг у. Ӕрдз та куыд у ам фосдарӕн? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, что я кормовой база кӕм ам фосдарӕн хъӕуы, ам кормовой база ис. Ӕртӕмӕй сын хъӕуы основное время хизынц. Куыд ӕй уынын, афтӕ кӕрдӕг дӕр хорз у, хӕхтӕ дзы нӕй. Хӕхтӕ ис, просто йӕ мигъ уымӕ нӕ зыны. Адон мӕнӕ ма буквально дыууӕ къуыри мӕ уже хос куыстӕ фӕдӕн. Цӕттӕ у иуылдӕр хос, бафснайдзынӕн ӕй мӕ уӕд райдайдзыстӕм фос уже сабыргай зымӕгон бынӕттӕ чи сты, уыдон хъарм кӕнын, фснайын, стӕй сӕ обработкӕтӕ кӕнын фӕхъӕуы, цӕмӕй уӕддӕр исты низтӕ баззайма, цӕмӕй уыцы низтӕ фӕсура, уый тыххӕй сӕ обработкӕ кӕнын фӕхъӕуы бынӕттӕ. Уыдон скӕндзысты ӕмӕ фыстӕ дӕлӕмӕ куы цӕуой хӕхтӕй, уӕд уже бынӕттӕ цӕттӕ уыдысты уымӕ. Адӕймаг амалгӕнӕг куы уа, уӕд йӕ къухы дӕр бирӕ фты. Барис раздӕр фӕндзайстӕм ӕфсады къамандыгӕнӕджы хӕдивӕг уыд. Йӕ бынаты бирӕтӕ сӕхи ницӕмӕйуал тыхсын кӕниккой, фӕлӕ Барисӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъы фосимӕ кусын, сыгъдӕг ӕрдзы йе нӕниздзинад фидар кӕнын. Уыртаты Сӕрмӕт, Александр Левченко, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ хӕдзарадонӕн. Мах дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм Ӕрӕфы районы Лескены Мӕнгӕсы сӕрвӕтты. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ равдысты темӕ абон у фосы зымӕгуатмӕ цӕттӕ кӕныны куыст куыд цӕуы ӕмӕ ныхӕстӕ кӕнӕм нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон министрады министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагимимӕ. Дӕ бон хорз. Кӕй боны хорзӕх. Ибрагим, ныртӕккӕ у ахсджиаг рӕстӕг хъӕууонхӕдзарадон кусӕгӕн, фермертӕн уый тыххӕй ӕмӕ сӕ хъӕуы бацӕттӕ кӕнын зымӕгмӕ, иуӕй скъӕттӕ бацӕттӕ кӕнын, иннӕмӕй та холлӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ се нӕниздзинадмӕ дӕр хицӕн каст цӕудзӕнис. Ир куыд цӕуы уыцы куыст ӕмткӕй райсгӕ нӕ республикӕйы? Ацы аз уалдзӕджы хорз уавӕр уыди. Хорз уарынтӕ уыди, лӕмбынӕг уарынтӕ, мӕйырдӕг зӕхх бафсӕсти, Мӕ дзы хосгӕрдӕнтӕ тӕккӕ хуыздӕр сты фаронӕмӕ ӕгӕсгӕ. Мӕ ӕртӕккӕ ӕз дыууӕ къуыри хуртӕ ис, кӕрдын афон ӕрцыди, мӕ фермертӕ иууылдӕр бавнӕлдтой сӕ быдыртӕ ӕфснайынмӕ, зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц холлаг сӕ фосӕн. Кӕмӕ ис уыгӕрдӕнтӕ, уыдон мӕнӕ абон хӕдзарадон сты. Уыдон дӕр ӕртӕккӕ уыцы куыст кӕнынц. Мӕ иууылдӕр цӕттӕ кӕнынц, сӕй цалынмӕ хурбонтӕ сты, уӕдмӕ сӕ хосы хӕйттӕ иууылдӕр бафснайы. Нымӕцтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй ацы аз дӕр та стурвосы нымӕцыл дӕр бафтыд, лыстӕг фосыл дӕр бафтыд. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ холлӕгтӕ дӕр фылдӕр бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. Фаг нӕм ис зӕххытӕ, цӕмӕй холлӕгтӕ цӕттӕгонд цӕуой? Фондз азмӕ ӕрбаластам мидӕмӕ стыр фос ӕрбаластам, зайнаг фос ӕрбаластам 4000 мӕрдӕг, кӕд уже 5000-мӕ не схӕссыдысты, уӕд. Стӕй лыстӕг фос дӕр фӕфылдӕр сты, стыр тӕккӕ 120-ӕй фылдӕр тысяч. Фӕлӕ дзы се ппӕтмӕ дӕр хизӕнтӕ нӕй. Зӕххытӕ сты гыццыл. Афтӕ куы акӕсӕм, куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд мӕнӕ нӕм цы хуымгонд зӕххытӕй, уыдоны мидӕг 5000 зӕххытӕ, хуымгонд зӕххытӕ сты, куыд зӕгъгӕ уа, мӕнӕ холладжы быдыртӕ. Исы силосы быдыртӕ ӕмӕ сенаж. Уыдон сты тынг гыццыл. Кӕдмӕ 10-15 азы размӕ уыдысты иу 60 тысяч уыйбӕрц зӕххытӕ дзы уыди. Уыйбӕрц хайджын уыдысты фосӕн. Мӕ ныртӕккӕ иууылдӕр ӕлхӕнгӕ кӕнӕм. Фӕсарӕнтӕ ӕлхӕнӕм, мидӕгӕй кӕмӕ цы гӕппӕл и, уыдон. Ацы аз ма гыццыл хуыздӕр у. Афтӕ куы ахъуыды кӕнай, манер алы къуырийӕ къуыримӕ цы сводкӕ цӕуы ӕмӕ цы нымад цӕуы, уыдон фаромӕ гӕсгӕ дыууӕ хатты фылдӕр сты. Уже бирӕ сӕвӕрдтам, силос дӕр сӕвӕрдтам, холлаг дӕр ӕвӕрынц. Ӕрмӕ мӕнӕутӕй дӕр дзы цы рахаудта хъӕмпыхалӕй, уыдон дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты. Ацы азӕй хуыздӕр ӕвӕрынц. Ерма, зӕгъӕм, ӕрӕджы уыдысты июлы мӕйты раздӕр, зӕгъгӕ та тыхджын къӕвдатӕ ӕмӕ бирӕ быдыртӕ ӕфхӕрд баййӕфтой. Ер осы нартхор ӕмӕ ма дзы цы уыдис, уыдон холлӕгтӕн сбӕздзысты фидӕны? Зилгӕрдыгӕй зӕронд хъӕу сӕ хур тынг ӕлхъывта зӕххытӕ. Мӕ надхор ӕрдӕг цӕуы вӕрд силосӕн. Зӕронд хъӕу дзы вӕрынц иннӕ быдыртӕ дӕр. Адӕмы фӕнды, цӕй ма дзы кӕд исты хор тымбыл кӕной, зӕгъгӕ, фӕлӕ в основном хъуамӕ ацой кормовой базӕмӕ, холлагӕн. Фӕлӕ сӕм ахӕм уавӕртӕ нӕй. Ныртӕккӕ сӕ холлагӕн иуылдӕр куы сывӕрой, цӕргӕ та цӕмӕй кӕндзысты? Нӕй сӕм. Ахӕмтӕй ме фос нӕй. Ацы надхор куыст кодта ӕмӕ ӕртӕккӕ йӕ уавӕр ӕвзӕр у. Фӕлӕ сӕ бон цы у, уыдон силосы вӕрынц. Ӕмӕ сӕ бон у фермертӕн уӕй кӕнын, фос кӕмӕн нӕ ис, фӕлӕ йӕ быдыртӕ не сбӕззыдысты, ӕрмӕстдӕр холлӕгтӕн бӕззынц, уӕд. Куы йӕ бафснайӕм ӕмӕ силосӕн куы сывӕра, уӕд цӕуыннӕ? Ауӕй кӕндзысты. Уӕлӕ зӕронд хъӕу нӕм ис, дзӕбӕх хозяйство, кӕцы сӕвӕры. Мӕн ӕртӕккӕ уже 5000-ӕй фылдӕр сӕвӕрдта силос. Уый ӕвӕры уый тыххӕй сӕ уый фӕстӕ адӕмӕн уӕй кӕна, фермертӕн уӕй кӕна. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы хъӕууонхӕдзарадон кооператив «Ирбис» у нӕ республикӕйы агропромышленнон къабазы хуыздӕртӕй иу. Кӕнынц зӕхх ӕмӕ фосы куыст. Цы тыллӕг райсынц, уымӕй иу хай бахъӕуы фосы хойрагӕн, иннӕ та уӕй акӕнынц. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ холлаг цӕттӕ кӕныны хӕс хъӕууонхӕдзарадон кооперативӕн у сӕ сӕйрагдӕр куыст. 1040 гектары байтыдтой мӕнӕу, хъӕбӕрхор ӕмӕ нартхор. Ӕмӕ куыннӕ, кӕд ӕмӕ сӕ холлаг бирӕ бахъӕуы. Ныртӕккӕ сӕ фосы уӕтӕртӕ сты 1000 сӕрӕй фылдӕр. Ермӕнӕ ацы бынаты куыстуат кой куы ракӕнӕм, уӕд у домбай йӕ къӕхтыл чи лӕууы, ахӕм куыстуат. Ныридӕгӕн сӕм ис иу 500-600 тоны хос, 2-3 мин тоны хъӕмп, 4 мин тоны силос, 2 мин тонмӕ хӕстӕг сенаж, минсӕр сӕм фос и, сӕхи фосваг дӕр у, стӕй сын ӕвӕццӕгӕн ауӕйгӕны ваг дӕр уыдзӕн, иннӕ фермертӕн ацы зымӕг чи бахъуаг кӕна, уыдонӕн. Сарӕзтой ма ӕхсыры цех. Бакусынц ӕй нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Ногдыгъд ӕхсыр сӕрмагонд хӕтӕлтыл ауадзынц ӕмбырдгӕнӕнтӕм. Ӕруазал ӕй кӕнынц ӕмӕ йыл дарддӕр бакусынц. Куыд сыгъдӕг ӕхсыр, афтӕ ма уадзынц йӕ продукцийы бирӕ хуызтӕ. Сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ зӕрдӕ не хсайы. Нӕлхӕ, къӕдор ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыхт. Ӕппӕт уыдӕттӕ фӕлхасгӕнӕг ӕхсызгонӕй агуры. Куыстуаты архайдмӕ исчитӕ хӕлӕгдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕндзысты. Фӕлӕ кооперативы кусджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныры дуджы зын у иннӕ ахӕм куыстуӕтты хсӕн бӕрӕг дарын. Бирӕтӕ уадзынц ӕхсыры продукци, сӕ номхыгъд уӕрӕх у. Афтӕмӕй та ӕргътыл кусын ӕнцон нӕу. Ӕлборты Алисӕ, Козаты Зауыр, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Фӕззӕг ралӕууыдис ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, тагъд хохӕй райдайдзысты фос тӕрын. Се ппӕт атардтой хохмӕ фос ӕви чидӕртӕ баззад быдыры? Быдыры баззади иу ӕртӕ цыппар гыццыл хӕдзӕйцӕтӕ, афтӕ мин, мины ӕрдӕг кӕмӕй ахӕмтӕ, иу ӕртӕйы бӕрц. Иннӕтӕ иууылдӕр сты хохы. Уымӕн алкӕмӕн дӕр дзы ис бынӕттӕ, кӕдӕм батӕры йӕ уыгӕрдӕнтӕ, йӕ хизӕн фадӕттӕ, иууылдӕр сты ӕртӕккӕ уым. Ӕртӕрдзысты где-то мӕнӕ иу 15 октябрь тетты уже, стӕй ма гыццыл бакӕсдзысты. Ам быдыры зӕххытӕ уӕгъд кӕнын куы байдайы, уӕд рацӕуынц. Йе та уӕле мит куы рцахсы, иу 15 20 октябрь уже фезмӕлынц сӕ бынатӕй быдырмӕ рацӕуынц. Науи сын уым уавӕртӕ бирӕ хуыздӕр ацы аз. Фийау рагӕй-рагдӕр хъыг сӕм ма фӕкӕсӕт, ирӕттӕ афтӕ дзырдтой адӕмы хсӕн. Фийау мӕгуыр у, сӕрдӕй зымӕгӕй разыбацкӕ, дӕ фос фӕстӕ разыбацкӕ, уаргӕ дыл кӕны, куыд у, цы у, иууылдӕр сты дӕхи къухы ӕвӕрд ӕмӕ дӕ фосмӕ дӕр кӕсын хъӕуы, фос дӕр зӕллаг куы ной, иууылдӕр фиййауӕй сты. Ма ныртӕккӕ ахӕм фиййӕуттӕ ма афтӕ нал сты уже, гыццыл сӕ къуылымпы кӕнынц, кусӕг нал и. Зӕронд чи уыдысты, уыдон сӕ бон нал у ахӕм фосмӕ кӕсын. Фос фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, фӕлӕ дзы ма дзы мӕнӕ ахӕм зӕронд опытнитӕ чи сты, уыдон сӕ алыварс тымбыл кӕнынц кӕйдӕрты. Ну, куыд зӕгъон, уӕтӕры хицау чи у, уый хцайыл нӕ дзуры. Ӕрмӕстдӕр кусгӕ кӕны. Мызд сын хорз фидынц, ныхас дӕр нӕй. Фӕлӕ бирӕтӕн сӕ бон нӕу. Куыддӕр фесӕфтам уыцы куыст, фӕлӕ хъӕуы тагъд рӕстӕджы йӕ бирӕтӕ уже сӕхӕдӕг хизынц, сӕ фырттимӕ хизынц, кӕйдӕрты ма баххуырсынц. Фале хохырдыгӕй ӕрбацӕугӕ адӕм уыдонмӕ гыццыл ацы акӕсынц, уыцы куыстмӕ бакӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ быдырӕй афтӕ искӕй зӕгъай, цом мӕнӕ фиййауӕй рацу фосмӕ фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ, уӕд куыддӕр нӕ комынц. Цыфӕнды хца дӕр сын куы фидӕ, уӕддӕр нӕ цӕуынц. Афтӕ вӕййы мен азы мызд ын сразу дӕр раттынц, ӕрмӕстдӕр рацу мӕнӕ фӕкӕс. Фӕлӕ ныртӕккӕ нал и. Иу хъуыддаг у фыййауы куыст нӕ, фӕлӕ ма ахсджиаг у дохтыр, фосы дохтыр. Фаг нӕм сырдтӕккӕ уыцы дӕсныйадыл хӕст адӕм, стӕй фылдӕр цӕмӕй рынчын кӕнынц фос? Афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ алы уӕтӕрӕн дӕр йӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, дохтыр ахӕм нӕу. Фыййӕуттӕ сӕхӕдӕг сты дохтыртӕ. Ну, куыд зӕгъгӕ уа, фыс рынчын кӕны, куы нӕм нӕ кӕсай, уӕд иу низӕй. Ӕмӕ сӕ адон афӕдз-афӕдзимӕ хохмӕ цӕй атӕрай, уый тыххӕй сын скӕнын хъӕуы цыдӕр мероприятитӕ скӕнын хъӕуы, цыдӕр уколтӕ сын скӕнын хъӕуы. Ма дӕ фос бацӕттӕ кӕ хохмӕ. Цӕй ма фӕстӕмӕ, уый фӕстӕ хохмӕ дохтыры ма ласай ӕмӕ ма кӕнай. Ма уыдон сты бӕрӕг вӕййынц, цафон кӕнын хъӕуы, кӕдӕй кӕнын хъӕуы. Вӕййы афтӕ ма районы службӕмӕ бадзуры, уыдон сын скӕнынц, цы зӕгъа, цы уколтӕ скӕна, уыдӕттӕ. Фиййӕуттӕ дӕр сӕхӕдӕг ӕвзӕр не сты, сӕ фосмӕ кӕсынц. Мӕнӕ дзы афтӕ зӕгъӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ сыл цыдӕр низ схӕцыди, ахӕм дзы нӕй. Фысӕн йӕ гуыбын дзаг куы уа, ме мкаст куы уа, уӕд пайда хӕссы, стӕй нӕ тыхсын кӕны. Санкциты кой фӕкӕнӕм, нӕ? Уый хыгъд бирӕ ӕххуыс цӕуы, куыд зонӕм, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарадӕн, фермертӕн сӕрмагондӕй цавӕр ӕххуыс цӕуы, стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕргом здахын хъӕуы уымӕ дӕр, ӕмӕ хи хӕдзӕртты, ныртӕккӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй бирӕ хӕдзӕртты фос нал дарынц. Уый цӕимӕ баст у? Зивӕг кӕнынц ӕви сӕ кӕм хизой, уый сын нӕй? Санкцитӕ гыццыл бакъуылымпы кодтой, уый о, фӕлӕ мах кӕддӕриддӕр мидӕгӕй цардыстӕм, нӕ фосӕй, нӕ фос хастам, кӕд ӕддагӕй искӕй исты ӕрбаластам, уӕд хорз, нӕ фӕлӕ мидӕгӕй нӕм цы фос и, уыдон ӕз мӕнӕ фыстӕй зӕгъын, уыдон сты хорз парод. Мӕ мах дӕр исты куы рбаласӕм, уӕд ам афтӕ нӕ цӕры. Ныртӕккӕ ахӕм фидар туг кӕмӕн йӕ парод ахӕмтӕ дзы нал и. Мӕнӕ нӕхӕй фос махӕн хорз сты. Стӕй стур фос дӕр афтӕ. Стур фос бирӕ ласӕм, фӕлӕ адӕмӕн сӕ бон нӕу хъоммӕ фос дарын, уый тыххӕй ӕмӕ сын ӕххуыс никӕцырдыгӕй цӕуы. Ӕрбадӕг фермерты йедтӕ уыдонӕн ма кӕм мӕнӕ ӕххуыс цӕуы, цӕй йӕ фысдары, йӕ уый тыххӕй йын цыдӕр хца фидынц, стӕй хорз фидынц федеральный бюджетӕй. Уӕдӕ стуртӕ дӕр чи дары, уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ хӕдзары мидӕг чи дары, уыдонӕн ӕххуыс никӕцӕй цӕуы. Зӕххытӕ сты ӕндӕр хабӕртты мидӕг. Хъӕу дӕр алырдӕм йӕхи нӕ иваздзӕн, уым дӕр хӕдзӕрттӕн дӕттын хъӕуы, бынӕттӕ дӕттын хъӕуы. Хизӕнтӕ сты гыццыл, ӕмӕ сӕ кӕдӕм тӕрой, уый нӕй. Раздӕр ма йӕ гыццыл ацы хизӕнтӕм зилгӕ дӕр уӕддӕр бакодтой, дзы кӕм удобрени, кӕм сӕ кӕрдгӕ базылдысты ӕмӕ гыццыл цыдӕртӕ уыди. Стӕй пайда хастой быдырӕй, цӕй дӕ фосмӕ, уым каст ӕндӕрхуызон цыди, ӕххуыс цыди. Фӕлӕ ӕртӕккӕ хуыс никӕцӕй цӕуы. Кӕд дӕ бон у, хцайы капеккӕй уӕд. Мӕнӕ ӕртӕккӕ мах хъуыды кӕнӕм, стӕй нын нӕуидӕр хицауад загътой, исты ӕрхъуыды кӕнут, цӕй хӕдзары чи дары, фос чи дары, хъом чи дары, маргъ чи дары, уыдонӕн исты баххуыс кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, йе хцайы уавӕртӕй, йе холлагӕй. Федералтӕ дӕр уже кӕмдӕрты уже райдыдтой ӕххуыс кӕнын цыдӕр капеччытӕй, ӕрмӕ уымӕн ӕмӕ планы вӕрд нӕма у. Ӕрмӕ сыл скӕнын хъӕуы, цас нӕм и, кӕм нӕм и, цы нӕм ис, цы сын дӕттынмӕ хъӕуы, кӕцӕй рацӕудзӕн уыцы ӕхца, цас сты, нӕ бон сын уыдзӕни бафидын ӕви нӕ. Мах афтӕ зӕгъӕм, цы дӕм ис, уый рауӕй кӕ, уымӕй сӕрзӕгӕ, фӕлӕ уый фаг нӕ кӕны. Мидӕгӕй дарынц фос уый тыххӕй ӕмӕ йӕ бинонты дарӕстӕй ма йӕ алыварс йӕ хӕстӕджытӕ кӕмдӕр йе сыхӕгтӕн ӕххуыс кӕны. Фӕлӕ сӕ ахӕм уавӕртӕ нӕй, мӕнӕ ӕддӕмӕ истауӕй кӕнӕм ӕмӕ уыдонӕй саразӕг. Чидӕртӕ цыдӕртӕ кӕнынц, базмӕлыдысты кӕмдӕрты, чидӕр йӕ хӕдзары мидӕг мидӕгӕй фале йӕ цӕхӕрӕтты скъӕтты аразы, кӕрӕдзи нал фӕрсынц, кӕрӕдзи хъыгдарынц кӕрӕдзийӕн. Дӕ фос куы ратӕрай ӕмӕ искӕй уынгтӕ куы змӕнтой алы райсом, уыдӕттӕ дӕр раст не сты. Фӕлӕ сын ма дзы ахӕм фактортӕ дӕр дзы иу дӕр, иннӕтӕ бон дӕр, уымӕ ӕмӕ хъӕуастӕу сӕр йӕ фос кӕдӕм атӕра, алы райсом дӕр йӕ раз бацу, йӕ фӕстӕ атӕрай, йӕ фӕстӕ ацу, уынгтӕ марш, ну, бирӕ хабӕрттӕ дзы бирӕтӕн дзы алыхуызон уавӕртӕ, фӕлӕ сын ӕххуысӕй ницы. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, уырдӕм бахӕссын хъӕуы уыцы фарст дӕр, ӕмӕ иу хъуыддаг у фос дарыны, иннӕ хъуыддаг та хорз йӕ ӕхсырӕй йын цыхт скӕндзынӕ, сылы, ӕндӕр хабӕрттӕ нӕлхӕ ӕмӕ сӕ ауӕй кӕндзынӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, дзидза дӕр ис раттӕн. Фӕлӕ ма ис ахӕм хъуыддаг, фыстӕ куы дарай, уӕд ӕлвынын сӕ хъӕуы, уыдон кӕдӕм радтай, уыцы къуымбил, зӕгъӕм, стур аргӕвстай, уӕд ын йӕ царм дӕр искуыдӕм раттын хъӕуы. Уыцы хъуыддӕгтӕм, уыцы фарстытӕм куыд каст цӕуы? Куыд у лыстӕг фыс фос дарынц, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ уазӕг дӕм ӕрбадзийӕ, мӕнӕ абони ӕргӕвстай мӕ абон хӕрд фӕци. Уазӕг ӕрбацыди, ӕрбаргӕвстай, дӕ гыццыл хабӕрттӕ кӕсы, ну, къухаразӕн. Уымӕй уый ӕндӕр хабар у, уым ахӕмӕй, уым адӕймагӕй дӕр ӕрмӕстдӕр мӕнӕ уыцы хабӕрттӕ, уымӕй никуы ницы схъӕздыг уыдзӕн. Мӕнӕ дынджыр фос чи дары, стуртиӕттӕ, галтиӕттӕ чи хӕссы, уыдон ма гыццыл цыдӕртӕ бакусынц. Фӕлӕ дзы, мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм, кӕмӕн ауӕй кӕнай ӕмӕ цы фӕкӕнай, ахӕм дзы нӕй. Ирыстоны хъӕуы бирӕ дзидза. Стӕй сӕ цард афтӕ пълан афтӕ вӕрд у, ӕмӕ хӕрынц свежий дзидза, абон ӕргӕвст, знон ӕргӕвст. Мӕнӕ ныссӕлын кӕм и, фӕстауӕй кӕнын, ахӕм теттӕ дзы нӕ цӕуы. Ам ӕндӕр минтӕгитеттӕ вӕрд и хӕдзары мидӕг. Фӕлӕ дзы ууыл нӕ, афтӕ дзы зӕгъӕн нӕй, ме кӕмӕн ауӕй кӕнон, мӕнӕ разбас кӕн. Ӕрбацӕуысты дӕ хӕдзары мидӕг, аласдзысты нӕй, бафиддзысты дын цыдӕртӕ, фӕлӕ дзы хъӕздыг не суыдзынӕ, уымӕн ӕмӕ дзы, куыд уӕм зӕгъон, мидӕгӕй дзы бирӕ фос не скӕндзынӕ, правилӕтӕ афтӕ ӕвӕрд и. Зовети ахӕм фыст дзы и, 15 метрмӕ де скъӕт хъуамӕ уа фалдӕр, дӕ схаджы ма хъыгдар, ӕмӕ дын дзы уым баст уа хойбӕрц, хойбӕрц мӕ хойбӕрц. Ӕндӕр дӕ бон дарын нӕу. Хохы цӕрджыты куы райсӕм, уӕд та уыдонӕн сӕ гӕнӕнтӕ парахатдӕр сты. Хохы та ис проблемӕ, афтӕ нӕ зӕгъыстӕм, мӕнӕ хӕдзар йедзаг у кӕстӕртӕй мӕ фосмӕ фӕкӕсысты, хъоммӕ фӕкӕсты, холлаг ӕрцӕттӕ кӕндзысты, быдырӕй исты сласдзысты. Чи дзы баззад, уыдонӕн зын у цӕрын ныртӕккӕ. Мах ныхас кӕнӕм, ома мӕнӕ фос схӕссы, хъом схӕссы, ну, галтеттӕ схӕссы, ме ауӕй кӕнӕм. Фӕлӕ уыцы дзидза уый хохаг дзидза уый бургонд кӕны. Ма Се ппӕтыл нӕ фӕуӕндынц, нӕ? Фыдӕлтӕ ахӕм дзидза хордтой. Хохаг лӕг адӕм уымӕн мӕ хъӕуы сойджы хӕринаг хӕрын. Быдыры чи цӕры, уыдон сахуыр сты мӕнӕ дзидзамӕ куы бакӕсай, хъуамӕ мӕнӕ рисунӕг куыд у, афтӕ хъуамӕ ӕрттивгӕ хъуамӕ кӕна алыхуызонӕй. Мӕ уый хохӕй куы ркӕнай, уӕд ӕй ауӕй кӕнӕн нӕй. Иу цыппар-фондз мӕйы йӕ хъуамӕ бастӕй бадарай, Цӕй йӕ дзидзайы хъӕдаива уый. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕвзӕрдӕр суыдзӕни, фӕлӕ мӕнӕ уыцы бур тедта ацӕуа, йӕ сой фӕкъаддӕр уа. Мӕ афтӕ ничи дары. Мӕ сын зын вӕййы уымӕн, уымӕн ӕмӕ сын чи ӕлхӕны, уый афтӕ фӕзӕгъы. Мӕнӕ нӕ ӕвзӕр ӕлхӕнынц. Мӕ дын гыццыл къаддӕр аргъ ратдзынӕн, зӕгъгӕ. Ой, дзы тынг проблемӕ. Раздӕр ӕм гӕппӕввонгӕй куыд лӕууыдысты, мӕнӕ хохаг дзидзау, мӕ йе стӕджы магъз дӕр ма йын исгӕ кодтой, не ӕппаргӕ ницы кодтой, алцыдӕр фынгыл ӕвӕрд уыди. Ныртӕккӕ стӕг куы асӕттай, уӕд дзы магъз дӕр нӕй. Стӕй ну, ахӕм фос быдырты ӕдде ласынц мӕ нӕхион мах ахуыр нал стӕм. Цард куыд ива, афтӕ дзидзайы хӕрзхъӕддзинад. Поколени уже ӕндӕрхуызон йед кӕны, ӕндӕр уавӕртӕ сӕ хъӕуы. Мӕнӕ хӕдзарон карк куы суцай, уӕддӕр куы ныккӕсынц ме бур-буридӕй уӕле йе сой куы фезмӕд, ай ӕз нӕ хӕрын ахӕм, мӕн нӕ хъӕуы. Мӕнӕ ма афтӕ куы ныккӕсай, науи карк куы сфыцынц, уӕд касрункӕйӕн йӕ бӕмбызынгӕ фӕкӕны. Ахӕм бахӕрдзысты, фӕлӕ мӕнӕ хӕдзарон уыдон нӕ хӕрынц. Афтӕ ӕххуырст ӕртӕккӕ. Мӕ дзы зын у уый тыххӕй. Лыстӕг фос та ӕрмӕнӕ кӕрчыты скодтам нӕ республикӕйы, мӕмӕ гӕсгӕ, уымӕ дӕр стыр ӕргом здӕхт цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр санкциты рӕстӕг ам фылдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис. Къуылымпыдзинад дзы уый тыххӕй ӕмӕ цы корм кӕнынц, уым ис добавкӕтӕ, кӕдӕм ластой фӕсарӕнтӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ программӕ скодтам карчы дзидзайы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ цы айк истой, цы посадочный материал кӕй хонынц, гыццыл цъиу суточный кӕй ӕвӕрдтой, уый дыууӕ хатты фӕзынаргъдӕр и. Айк дӕр инкубационный, уый дӕр фӕзынаргъдӕр и. Науи айк дӕр алцыдӕр фӕзынаргъдӕр и. Мӕ дзы ныртӕккӕ программӕ скодтам, уже цӕттӕ у. Октябры мидӕг мах хъуамӕ уыцы программӕ ӕрӕвӕрӕм хицауады цур. Айразмӕ скодтам ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Хицауад загътой афтӕ, фылдӕр разилут хъӕуы чи цӕры, уыцы ЛПХ-ты мидӕгӕй уыцыздӕм. Уӕ ныфс уыцыздӕм фӕкӕнут мӕнӕ уым цы цы скӕнӕн и, ууыл акусӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы фылдӕр уыцы хай скӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ фермертӕ уыдон фидардӕр сты, уыдон ма цӕуынц, кусынц, уавӕрмӕ сын уӕддӕр фидардӕр сты. Ӕмӕ сын каркӕн ма ӕххуыс никуы лӕвӕрдтой, ницы, нӕ кормӕн, нӕ ницӕмӕн лӕвӕрдтой, фӕлӕ махмӕ ныр банымадтам ӕмӕ цы бирӕ нӕ агурӕм. Уыдоны куы радтой, уӕд сӕ уавӕртӕ дыууӕ хатты фылдӕр фӕуыдзӕни дзидза, стӕй карк дӕр, уый фермертӕ не дтӕн. Фӕлӕ мӕнӕ хӕдзары мидӕг чи дары, уыдӕттӕ дӕр нымад цӕуынц, фӕлӕ цы нырма мӕн афтӕ зӕгъӕм, афтӕ куы зӕгъиккой, мӕнӕ нӕм уыйбӕрц ӕхца уын дӕттӕм, мӕ хиуыдон афтӕ скӕнут, мӕ дзы исты уӕд сӕ банымайӕн и. Нымайгӕ мах бӕргӕ бакӕнӕм, фӕлӕ ӕхца та чи цы радта. Мӕ та адӕмӕн фӕзӕгъынц, адӕм цӕй ӕххуыс нын сты, мӕ действительно цӕй ӕххуыс стӕм. Дӕр сын фарон ӕндӕраз сын дзырдтам, давай инкубатортӕ раттӕм, кӕмдӕр ӕндӕр хицӕн цъиутеттӕ, цыдӕр хабӕрттӕ. Ничи сӕ бакуымдта. Уый фӕстӕ теплицӕтӕ хицауад республикӕйы бюджетӕй радта цыдӕртӕ. Уыдон сӕвӕрдтой, сӕ куы базыдтой, гыццыл цыдӕр пайда дзы цӕуы, уӕд иууылдӕр райдыдтой Риман, махӕн дӕр ма скӕнут, зӕгъгӕ. Иууылдӕр сӕ ӕртӕккӕ тымбыл кӕнӕм, ӕмӕ дзы хъуамӕ исты рауайа. Исты, зӕгъгӕ, хъӕуы мидӕг цы адӕм цӕрынц, уыдон бирӕ нал сты. Азмӕлын дзы никӕдӕм и, пайда нӕ цӕуы. Мӕ уый раст нӕу. Кусын хъӕуы хъӕуы адӕмы чи, уымӕ ма куы ркӕсай, уыдон цас продукци кӕнынц мӕ сӕхӕдӕг сӕхимидӕг цы уавӕры мидӕг сты, уыдонмӕ куы радтай, уӕд дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕни. Алцыдӕр. Мах та кӕнӕм абоны бонӕй нӕм цы ис, уый, ну, ӕндӕр цы хца дӕттынц, ӕндӕр сын иннӕрдӕм разилӕн нӕй. Мидӕгӕй нӕ ӕхца куы уаид мӕнӕ республикӕйы бюджетӕй, уӕд дзы уыцы хъӕуты дзы сисӕн ис. Ирон адӕммӕ афтӕ фӕзӕгъынц, куыстӕн йӕ райдиан сындз, йӕ кӕрон сой, ӕмӕ зӕрдӕ дардзысты, мӕнӕ цы хъуыдытӕ дзурыс, уыдон дӕр адӕм кӕй бамбардзысты ӕмӕ цӕгӕй дӕр сӕ бӕркӕдтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, иу хатт ма мӕ фӕнды скӕнын хатдзӕгтӕ фосы зымӕгиуат мӕм афтӕ цыбыр ныхасӕй куы зӕгъӕм, уӕд цал проценты стӕм цӕттӕ? Иу 80% цӕттӕ стӕм. Ӕрмӕ холлагӕй нӕм цы ӕртӕккӕ мӕнӕ йедтӕ куыд дӕттынц, 80% айразмӕ къуыри уыди 74%, 80%. Уымӕн ӕмӕ бавнӕлдтой цалдӕр районы бавнӕлдтой силос ӕвӕрынмӕ, уже ӕвӕрынц, сӕвӕрдтой 11 мины ӕрдӕг. Къуыримӕ хорз бакуыстой, фӕлӕ ӕрба мӕнӕ фураж кӕй хонынц, уымӕ нӕма бавнӕлдтам. Надхор нӕма цыма нӕ уыди, уый ӕрма доработка цӕуы, ӕрма дзы гыццыл уым хъуамӕ сӕ 50% хъуамӕ уа зернофураж ӕвӕрд. Фӕлӕ фаронмӕ абаргӕ Силосы хабар, хос хабар, мӕнӕ иннӕ хабӕрттӕ, уыдон цӕуынц бирӕ хуыздӕр. Фӕхца равдисдзыстӕм, куыд ӕвӕрынц, стӕй цы хозяйствотӕ сты, цас сӕвӕрдтой, уыдӕттӕ мах иууылдӕр равдисдзыстӕм. Йӕ бон кӕмӕн нӕу, мӕн афтӕ зӕгъы, фос дарынмӕ мӕ бон нӕу, зӕгъы, ахӕмты мах нӕ зонӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕм цы субсиди ӕрбацӕуы, цы ӕххуыс сӕм цӕуы, уыдонӕй ацафон холлаг балхӕнынц, цалынмӕ аслам вӕййы, уӕдмӕ. Стыр бузныг дын, мах абон бӕстон ӕрныхас кодтам фосдарынады хабӕрттыл. Ӕрмӕст не ской кодтам кӕсаджы куыстмӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у хицӕн ныхасы аккаг, мӕ зӕрдӕ дардзынӕн, нӕ хӕстӕгдӕр фембӕлд уыцы фарстыл кӕй уыдзӕнис. Стыр бузныг дын. Фӕззӕджы фыццаг бонтӕм республикӕйы фосдарджытӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ зымӕгмӕ цӕттӕ сты 80%-ӕй. Нырмӕ сын ис рӕстӕг, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр февналой ӕмӕ сӕ зымӕгиуат ӕдыхстӕй арвитой. Рӕстӕгӕй равдисдзӕн, мах дӕр ӕй ӕнӕмӕнг ӕвдисдзыстӕм. Ныр та уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.